Jú. Að hafa það svolítið yfirlegur á þig. Jú, rétt. Það eina leið kynlíf, eins og þú segir. Síðan veit ég ekki hvort að þetta kom endilega út, sko. Ég er bara... Þessi þáttur? Já. En þannig að þú hagar þig samt eins og hann kom út og lætur, kannski, svona einhverjir af þínum vafasamari skoðunum flakka, já. Allt til þess að, og meiri séu að þú getur gert þær einhverjar upp, svona bara for the clicks. Já. Það væri... Svo komi svona krassandi fyrirsögn einhvert. Væri það ekki svolítið, það er langt sérna þur? Já, verið í því? Mér finnst það bara gott, sko. Þú saknar þess ekki? Nei. En það kom strákur heim til mín daginn sem var að vinna fyrir Drop. Já. Og hann skutlaði inn þessum kassa frá IKEA. Já. Og ég hjálpaði honum út með annan kassa sem var vittlaus sending. Já. Það kom bara einhver rísa kommóða sem við pöntuðum ekkert. Já. En ok, svo var það komið í bílinn og hann sagði by the way, ég er huge Hattara-fan. Og þú veist, það var alveg skemmtilegt. Já. En ég sakna ekki margs úr þessari athygli sem maður fekk einhvern veginn. Ég lenti í smá skrýtnu daginn. Já. Ég var á uppistandi fyrir Tjarnarbíó. Já. Og eftir uppistandi segir einhver við mig heyri ég svona fyrir aftan mig. Já. Stefán. Já. Og ég lít við. Já. Og þekki engan. Já. Það er einhver náungi sem stendur, hallar sér upp við svona rusla skápinn í Tjarnarbíó. Hann er mjög fallegur. Þetta er alveg skápur sem maður má halla sér upp að. Okay. Það er ekki skrítið að halla sér upp að þessum skáp. Nei. En það skrítið að kalla Stefán án þess að þekkja mig og hann segir, heitir ekki Stefán? Og ég segi, jú, þekkjum stuð. Og hann segir, nei, ég er að hitta celeb, það er það sem er í gangi. Já, ok, nettur. Já, og ég sagði, það er nú stórkostlega orðum ofvikið. Já, sagður það? Já, og hann sagði, nei, ok. Og síðan störðum við aðeins á konan hann og samtalinu var lokið. Já, þetta er oft eitthvað svona bara. Já. Hann sagðist líka ekki vera eitthvað svona aðdáandi minn. Nei. Hann fannst bara eftirtektarvert að ég væri þarna. Já. Í hold og blóði. Sama hvort hann líka illa við mig. Sama hvað hann finnst þín verk. Það var eftirtektarvert. Já, og þarna er hann. Já, þarna er hann. Ég veit hver þetta er og hann er þarna. Já, það er... Heyrðu, hæ, velkomin í podcastið mitt, það heitir Ekkert að þakka. Ég heiti Stefán, þetta er Matti. Já. Við ætlum að fara ítarlega yfir vikunans Matta. Einmitt. Þú, hefur að segja það sé frá mánudeginum eða síðustu 7 daga? Ég man jafn illa aftur hvort sem þú velur, en höfum helgina með. Okay. Síðasti 50 dagur, það er 50 dagur í dag sem sagt, það er 1 vika síðan. Það hefur verið annar janúar. Já. Fyrsti virkidagur ársins. Já. Ætli ég hafi ekki mætt upp í vinnu. Klukkan, hvað mætirðu? Ég mæti nú yfirleitt 9-leytið, en sko málið með þennan tiltekna dag var að það var ekki leikskóli. Já. Hann byrjaði 3. Hann byrjaði daginn eftir. Þannig að þetta var eitthvað smá púsl. Ég kom sóliðu minni í pössun og skrappa með hann, en ekkert nálægt í að vera fullu vinnudag. Hver passaði sóliðu? Mér minnir að amma Gunnhildur, þar sem mamma mín hafi. Já, og hún á heimann er í miðbæ. Já, þegar hún er á landinu, sko. Þegar hún er á landinu, já. Í gömlu íbúðinni minni. Í gömlu íbúðinni þenni. Já. Hjólaðir þangað eða keyrðir? Í vinnuna. Já, og með sóleiðu til ömmusinnar? Keyrðir? Sko, ef ég mani þetta rétt, sem eftir á higgja, ég er bara alls ekkert viss Ok. Og það hinn útgáfan á sögunni er að hún fór að sofa heima loksins, það gerðist seint, og ég bara skrappa með hann og Brynhildur var heima með hann. Ok, og síðan hefur Brynhildur þá samband? Nei, og þá var bara Brynhildur með þetta. Ok. Og mér finnst báðar útgáfar á sögunni jafn líklegar og minni mitt er að blanda saman 2 minningum. Ok, bæði hefur gerst.
Bæði hefur gerst, já. Ok, þú mætir í vinnuna kannski svona 11 þá af því að þú þurft eitthvað að vesenast Ég hef örugglega mætt bara í matinn. Já, Tekið matinn, já, hann er oft góður og jókað eitthvað djókað eitthvað og unnið aðeins og svona gert í því að svona svara svona ýmsum skilaboðum og svona látið þau sem eru líka á skrifstofunni svona sjá að ég hafi mætt. Já, það er klassíst, ég gerði það þegar ég var í vinnu. Já, þú tengir. Mætir og lætur svona svolítið fyrir sér fara. Já. Ég líka vann á, sko, þú náttúrulega vinnur í Þjóðleikhúsinu, það er á 5 hæðum eða eitthvað. Já. Ég vann bara á hálfri hæð. Já. Þannig að þú veist, Sáuðu allir. það sáu mig allir, þannig að ég þurfti líka alveg svona svolítið að gera í því að vera að vinna, skilur, koma eitthvað svona, heyrðu, hvað finnst þér um þetta hér, skilur, eitthvað svona. Já. Þannig að fólk tæki virkilega eftir í eitthvað, ok, Stefán er ekki bara á staðnum, hann er á staðnum. Já, hann er að gera mikilvæga hluti. Þetta var ekki beint þannig dagurinn mig, þetta var svona, bara vinnan var að vakna til lífsins, ég kannski planaði eitthvað, svaraði einhverju, en ég var kannski ekkit eitthvað að snúa stóru hjólunum, sko. Ok. Eða ná einhverjum mega fókus út þetta var svona slitinn dagur einhvern veginn. Var vel mætt á skrifstofuna þennan dag? Nei, sko einhver mannskapur er með æfingaferli núna. Já. Og ég er svolítið búinn að vera það líka. Ég er svolítið inn á æfingum á verki sem heitir Stormur. Já. Og er söngleikur og er mjög spennandi. En til dæmis Magnús er að leikstýra núna heim, þannig að hann er í æfingarými, þú veist. Já. Það er svona þannig slitið. Og Melkorka sem er kannski minn nánasti samstarfsaðili var lasinn þennan dag. Já, ok, þannig að þetta varst bara þú og markaðsdeildin og kannski fjármálastjóri. Já, markaðsdeildin var á sínum stað, sko. En fjármálin eru svolítið í öðru rými, þannig að ég sé ekki Heiðu og Steininu og fleiri sem eru þeim megin í húsinu, sko. Já, markaðsdeildin var að láta til sín taka. Já, Sváfnir og Jorri, þeir sofa ekki á vaktinni, sko. Þeir eru að gera alls konar. Ok, þannig að þú ert þarna og þú lætur Sváfni og Jorra taka eftir því að þú ert á staðnum. Já, og Tinnu líka. Tinnu og Máni er svona skipulagsgengið. Já. Ég er svona fyrir að tuppa þau í vinnunni og segja eitthvað. Já, gott mál. Þú ert þar, hvað, til 3, 4? Já, eitthvað svolítið. Þú keyrir heim, sækir Sóleyju eða hittir hana heima? Já, annarkvort, eftir hvor útgáfa af raunveruleikanum átti sér stað raunverulega. Já, hvað tekur við þegar þú kemur heim? Bara þetta sem er heima, sko. Það er 2 börn og 2 fullorðnir og heimili. 1 köttur. Sem þú ert með ánæmi fyrir. Allt sem ég er með ánæmi fyrir. Og allt þarf þetta að borða. Já. Það þarf að baða þetta allt. Það þarf að taka til eftir þetta. Já. Og gera eitthvað uppbyggilegt og skemmtilegt saman sem fjölskylda. Og hvaða aktivitet nákvæmlega varð þennan 50 daga bara mann ég ekki. Út af því að þetta er bara ein stór móða. Já. Minn hversdagsleiki. Sko, þú átt 2 dætur. Sóley er 2 ára. Já, 2 háls. Og Bergrós er 10 mánaða bara í þessari viku, held ég. Já. Þú ert 30 og Brynhildur er líka. Já. Þannig að þú veist, það sem að þú átt sameiginlegt, það sem að þið Brynhildur annars vegar eigi sameiginlegt með Bergrós og Sóleyju hins vegar er bara DNA, heimili, já. Reynslu heimur að því leyti að mjög mikið af lífi stelpnanna hefur verið hluti af okkar lífi líka. En hvað gerir þið svona, þú veist, eins og með að því ég á ekki börn. Já. Þetta veistu. Já. Hvað geriru sem er uppbyggilegt sem fjölskylda þegar þetta er svona breytt aldurspil á milli þín sem foreldra og... Já. Við stundum þykist ég vera að kaupa hamborgara af Sóleyju. Ok. Þá segi ég, vill fá 1 hamborgara, takk. Og þá segir hún við mömmu sína, 1 hamborgara og rukka mig pening sem er ekki til í alvörinni. Já.
og gefur mér hambúrgara sem er ekki til í alvörinni. Og þá Brynhildur að steikja? Já, og gerir honum eitthvað svona hreyfingar svo vel og réttir svolítið eitthvað. Já. Og þá er það hambúrgari. Ok. Þetta gerum við 3 svar í morgun bara, þú veist, til að hún samþykti það að fara í sokka, þú veist. Já. Við þurftum að afgreiða þetta hambúrgaramál áður en hún tók það í mál að fara í sokka. Já. Og eitthvað svona, og stundum er ég skrýmsli og hleyp húsið og hún er hrædd að sögn, en hún er það ekki alveg. Nei. Hún gerir bara svona ólæti svona til að leika sér. Já, og það er mjög gaman. Já. Og þá kannski er hún skrýmslið þar á eftir. Já, og þá þarfst þú að þykjast vera hræddur. Já, og hleyp og hérna. En þú ert ekkert mjög hræddur í alveg. Nei, ég er bara skemmt að mér konunglega sko. Já, tífalt stærri en hún. Já. Og stundum er ég mömmu kissan. Já. Þá er hún litla kissan. Ok, þú ert aldrei pappa kissan. Stundum. Ok. En mér finnst eða skemmtilega að vera mömmu kissan. Mér finnst það svona meiri heiðursess. Og þá eru þið á gólfinu að mjálma og þykistu þá svona að vera sleikjan allir þess að þrúa hana Já, og bara stundum sleiki hann í alvöru sko. Já, þetta er barnið þitt, þá þarf ekkert að hún gerir svona hljóð mömmu kissan og svona stundum við tungan alveg svona í alvörunni í litlu kissuna. Já, það er alltaf leið, þetta er barnið þitt það. Já, í hóflegu magni, þú veist, maður vil ekki eitthvað full on sleikja barnið sitt með allir tungunni endurtekið. Nei. Það er einhver mörk þarna. Já, það væri smá skrítið kannski. Já, það væri alveg smá skrítið, en svona smá í leiknum er kannski í lagi. Já. Og svo er eitt óslega krútlegt sem Sóli kallar að neta sig. Að neta sig? Að neta mig. Hvað er það? Eða ekki neta mig. Og það er að svona kissa spýta í nakkan, svona eins og kísur gera sko. Já, kísumömmur gera það við litlu kísur, það er neta þær. Ég ákvæmt eins og þú veist. Og það sem maður tekur eftir sko, stundum er kötturinn minn Lísa að gera eitthvað svona má ekki og þá svona grípju hérna í og netar hana Já. Og það er alveg svona regression sem á sér stað í andliturinnar, ég finn það, þú veist, það er eitthvað svona primal scream viðbröð hjá henni, það sem hún er eitthvað svona, já nú er mamma að skamma mig og þú veist, kettir svona læsast svolítið þegar maður grípur hér, af því að þeir vita það að núna er mamma að fara að færa mig. Já, þannig ég ætla bara að draga mig í hlje. En hjá okkur er þetta meira bara svona ætt við svona kúr og kósi sko. Þetta er ekki eitthvað svona mömmukísan að aðeins annað til sko. Já, ég gerði nú ráð fyrir þú væri ekki að býta Sóley og Nei. Færa hana það er þetta mestarlega svona kissa snarta eða þykjast gera það. Og hún hlær og segir ekki neta mig, en stundum neta mig og stundum ekki neta mig. Það er bara eftir skapi. Ég tekið eftir með frændfólk og litlu frændsystkini Hófjör að þau eru átt að segja ekki kýtla mig, en síðan eru þau þú veist, en maður vill kenna þeim sko að ekki þýði ekki sko, þannig að yfirleitt tekur maður marka á því sko. Já, maður þarf að gera það. En hérna, þetta er maður þarf innsægi til að meta þetta sko. Já, og það er líka sko af því að öllum finnst gaman að vera prakkari. Já. Herðu, ok, þannig að þú ert komin heim og þú ert kannski að mömmu kissa. Í dag var ég mömmu svín. Í morgun? Pappa svín í morgun. Já, og við skriðum á gólfi og gerum svínahljóð og töluðum saman með svínarödd mikið af mótninum. Ertu? Ok. Já. Svona. Og hún svona ég vil duddu og við töluðum bara þannig stór hluta morgunsins. Hún er ennþá að duddu? Já, við erum ekkert að flýta, hún má bara hafa þetta duddu eins og hún vill sko. Ég skil ekki af hverju foreldrar mér svona mikið í mun að börnin er að hætta á duddu. Já, en svo má ekki hafa duddu í leikskólanum. Það er bara einhver regla og það er bara allt í lagi. Hún bara samþykki það bara. Já, emmett. Þetta er bara eitthvað sem hún vill stundum gera heima og mér er alveg sama. Já. Hún má það alveg. Já, hún má hafa. Mér finnst þetta sko oft vera svona meira eins og þetta sé fyrir foreldrarna gert að hætta á duddu, þannig að það geti sagt við vini sína, já, barnið mitt hætta á duddu. Já. Þetta er pínu þannig með sko bleiur, taubleiur, annað, þú veist. Já, barnið mitt fór í nærbuxum í leikskólan. Nú, betur hvað er hann gamall? Eitthvað svona. Já. Herðu, ok, síðastu 50 dagar, þannig að þeir eru kannski í kattaleik eða gera hambúrgara eða hlaupum húsi, eða dansa og syngja. Já, þau gerir það mikið? Já, og svo er hún fæðin að tromma og ég tók rafmagnstrommusett úr geymslunni
Það hefur bara verið helgina. Já, síðustu dagar hafa allavega litast að því að stundum Sóley að tromma. Skemmtilegt. Já. Hún efnileg. Já. Heldur hún verði rocktrommari þegar hún stór? Ef hún vill, sko. Það allavega, hún músíkölsk, sko. Hún syngur mikið og þessar trommur að heilla. Já. Og við erum að hugsa eitthvað hljóðfæra dæmi, sko. Hún líka mikið fyrir sund. Já. Við fyrir oft í sund. En síðast á 50 Já. Hvað fenguðu ykkur í kvöldmat? Guð heldur ég muni það. Ég var að vona það. Já. Það gæti að verið, sko, annan eða þriðja að fá okkur sennilega kalkúnaafganga. Já. Við höfðum kalkún, sko, á gamlás. Já. Það voru kalkúnaafgangar. Og Brynhildur gerði síðan, sko, kalkúnasóð. Hún gerir mikið af því. Já. Ef það er, þú veist, lambahryggur í matinn, þá gerir hún lambabeinasóð. Já. Ef það er kjúli í matinn, þá kemur kjúklingasóð. Og fljótlega eftir það komið, þannig að 3. eða 4. erum við að fá okkur, sko, núðlusúpu upp úr soðinu, sko. Já. Sem ofta eitthvað sem ég elda, en með soði sem Brynhildur búin að gera. Mér finnst, sko, ég bara pempi, en mér finnst soð bara hreinn viðbjóður. Já. Og ég hef komið heim til það sem þeir að gera soð og veist, ég veit að þetta er það sem maður á að gera. Já. Ef maður borðar kjöt eins og ég gerir, sko. Já, maður á að nýta þetta. Já. En alltaf þegar ég sé pottin með einhverjum kjúklingabeinagrind, mér finnst það bara ógeðslegt. Já. Þú vilt bara fá bitana. Já. Ég vil bara kjötið koma úr búðinni, sko. Já. En þetta verða góða súpur. Það verða kraftmiklar. Já, ég trúi því, sko. Á föstudaginn síðasta. Já. Hvenær vaknaru? Sko, ég man að þetta er búið að vera basl að komast í almennilega rútínu, sko. Eftir jólin. Eftir jólin, sko. Og þetta er aftur, þetta er ekki bara, maður er ekki bara einn það að rífa sig upp eitthvað einn dag og snúa við sólarhringnum. Þetta er einhvern veginn að ryþmi fjölskyldunar sé aftur orðin sá að við vöknum í ákveðni röð og ákveðnum tíma. Þannig að þetta var eitthvað smá styrt. Og ég seinni í vinnuna þarna, já, kannski föstudaginn og mánudaginn eða eitthvað. Já. Þannig að kannski er ég að vakna 9 eða eitthvað. Já, vakna 9? Já, eða 8 eða 9. Já, 9. Já, þá ertu að sofa vel yfir þig, eða ekki? Já. Svona miðað við á mætri yfirleitt 9. Nei, ég er samt að ljúga þér. Og þó, ég man það ekki. Já, en alveg svolítið seint, sko. Ok. Já. Þú mætir í vinnuna. Já, ég keiri á föstudeginum, sko, út af þessu. Já, ég veit nefnilega að þú hjólar helst eða tekur strætó. Já. Þú mætir í vinnuna, keirir. Já. Skuttlar Sóli á leikskólan. Já. Hann byrjaði í 3. Það leikskóli, já. Og hún er ennþá á sama leikskóla þótt þessu fluttum bæjarfélag. Já, við gerðum það þannig. Við erum komin í Kópavoginn en heldum okkur í sama. Í Sólstöðum. Já. Er mikið að vera í vinnunni á föstudeginum? Nei, en það voru einhverjir fundir og Melkorka var mætt aftur, þannig að við erum að bera saman bækur okkar. Hún er orðin heilsurhraust. Já, hún er allavega teistið sér til að mæta aftur, sko. Og hérna og já, þetta er svona aðeins nærði að vera í fullu svingi, en þó ekki alveg. Og þú ert á fundum, þú ert kannski mættur þá, segjum að svo er til 8:30. Já. Segjum það bara. Já. Þá ertu mættur svona, 10? Já, kannski var ég að mæta 10 eða eitthvað. Já. Þá fyrir einhverja fundi í 2 tíma, eða hvað? Já, kannski ekki byrja beint á fundinum, en það var einhver fundur. Já, ok. Já, ég man ekki hvað það var. Þú mætir, færði kaffi. Já, ég kem alltaf við kaffivélina, sko, á annarri hæð. Hvað ertu lengi frá því að þú mætir og þangað þú ert byrjaður að vinna? Bara sestu niður og það er ekkert langt tími. Vinna. 5 mínútur. 5 mínútur? Já, þetta er bara spurning um að labba, kaffivél, labba upp, kveikjutölunni, maður heilsar liðinu meðan tölunnar ræsa sér og svo er það bara það er alltaf eitthvað í e-mailnum, það er alltaf eitthvað í messages eða Teams eins og það heitir hjá okkur. Já, gott mál. Það er einhverjir e-mailar og svona. Og er þetta bara dagurinn fram að hádegi? Já, ætli það ekki. Klukkan 12 þá
Já, þá ferðu og færðir mat. Manstu hvað var í hádegismat? á föstudeginum. Ekki oft eitthvað gott á föstudögum? Jú, það ofta eitthvað helviti gott sko. Hamborgari, Nei, eitthvað jólalegt, nei. pulled pork. Já, það hefur verið. Það er algjör föstudagsmatur. Já, það hefur verið tacos með pulled pork. Og í dag var kjúli og franskar. Steiktur kjóli. Nei, en það hefur verið svona djúpstektur. Já, ég fekk svoleiðis einu sinni. Já, það er mjög næs. Það var mjög gaman. Og oft eru kjötbólur. Á föstudögum? Nei, kannski 50 dögum. Meiri 50dagsmatur. Já. Ég man ekki hvað var á föstudaginn. Ok. En það var gott og þetta er búið að vera svolítið að fundum í hádeginu núna sko. Af því að Magnús Geir er að leikstýra, þannig Nei, að eiginlega meir út af að ég hafði gert ráð fyrir því að vera inn í stormsæfingum Ok. sem ég er ekki byrjaður að gera aftur eins og ég var fyrir jól sko. Já. En það fer að koma aftur á því að ég fari inn í það. Og þessar hádegisfundir eru það þá svona lykil stjórnendur? Nei, þetta er oft sko listafólk út í bæ sem er að gera grein fyrir sér og sínum hugmyndum eða einhverju Já, ok. og vill bara svona og við viljum kynnast þeim Já. og vera í samtali og það er fullt af fólki svona í samtali við okkur og Já. kannski með 1, 2, 3 hugmyndir svona viðrar þær og við svona speglum þar aðeins í okkar pælingum og svo fyrir þetta fólk og við kannski heyrumst ekkert lengi en svo einhvern veginn Kemur eitthvað. já, bara svona hafa fólk á radarnum er gott fyrir okkur og að vera á radarnum Gott fyrir fólk. ímynda maður sér að sé gott fyrir fólk eða vona maður. Ok, þannig að þú varst á einhverjum fundi í hádeginu síðasta föstudag. Já, og bara búin að vera rosa mikið sko. Það var í dag og í gær og á morgun svona. Þannig að þú ferði í hádegismat klukkan 11. Nei, 12 og bara sitt með matinn Þá situr og með matinn. tala við fólk og Ok. kannski fær fólki sér mat Já. eða kannski segir að nei, ég fekk með brauðsneið, þú veist. Já. Ég myndi alltaf fá mér mat. Já, mér finnst það gott múf. Ég myndi leggja það til ef fólk er að koma á fund upp í Þjóðleikhús og hann er klukkan 12 bara, Þiggja. já, Af því að þá líður mér, þú veist, þá líður mann ekki, þá myndi þér ekki líða, skilur, ef ég set mig í þín spor, já, ég er þú, ég fæ einhvern á fund, Já. ég er að borða nei, ég fekk með brauðsneið. og ég er að borða og Já. þú veist, manneskjan sem ég er að funda við er ekki að gera neitt. Ég var að tala og horfa á mig borða. Já, það er mjög óþægilegt. Já, ég myndi ekki segja mjög Ok. en kannski er það þægilegra að Hinn sé að borða líka. borða saman. Hvað gerur þú síðan eftir hádegi á föstudaginn? Sko það er alltaf eitthvað svona með kjallarann sem er eitthvað tölvupóstur og svo er eitthvað svona með þú veist eitthvað svona leikrita vinslu í leikhúsinu. Einhverjir höfundur út í bæ sem er að skrifa fyrir Þjóðleikhúsið eða þýða fyrir Þjóðleikhúsið eða... Já, þetta er kannski, núna er ég kannski meira að tala um bara höfunda sem eru í, þú veist, við kallum það vinnustofa höfunda sem er bara núna Já. nýtt fyrirbæri og kannski erum við að skipuleggja fund eða fá sent nýtt uppkast eða skipuleggja leiklestur þar sem við hittumst og lesum verkið saman og eitthvað svona í kringum það og ef það snýst að skipuleggja leiklestur sem er núna búið að vera aðeins í gangi þá er það svona smá skipulagsvinna sem lendir á mér svona hringja í leikara sem eru ekki í æfingum og jafnvel ef þeir eru í æfingum en það er óskað eftir þeim sérstaklega þá er ég að spyrja sýningarstjórana er þessi laus á þessum tíma og er hann ekki laus á föstudeginum já þá kannski höfum við þetta á miðvikudeginum Já. blí. Ok, þetta er bara svona admin. Þetta er svolítið að það er svo fyrirferða mikið það kemur mér á óvart sko en maður er alltaf á leiðinni að lesa leikrit það er alltaf í hausnum Já. þegar ég búin að þessu þá fer ég og les leikrit Sko, þegar ég var á mínum gamla vinnustað sem var ekki í listum Nei. þá var forritari Já. sem að sagði, hann var svona chief technical officer eða eitthvað ég veit ekki hvað það þýðir bara svona yfirforritari basically, bara svona tæknistjóri Já. Sem sagði, mér dreymir þann dag sem ég get komið í vinnuna og forritað
já af því að hann var alltaf bara á einhverjum fundum og einmitt fara yfir forritun og dót frá einhverjum öðrum og eitthvað. Kannski atvinnulífið bara fullt af fólki sem alltaf á leiðinni að gera það sem það var ráðið til að gera en er bara að svara tölvupósti kannski en svo kemst maður nú yfirleitt í það að lesa hérna á hendanum sko. Hvenær ertu búin í vinnun á föstudaginn? Kannski 4 eða 5 eða eitthvað. Ferðu þá beint heim eða sækjur í sólu? Sko Þú ert á bílnum náttúrulega. Já, en oft er það afinn Kalli afi sem sækir sko. Já, ok já. Ef ekki þá Haraldur afi, ef ekki þá mamminar. Þannig að ég er yfirleitt ekki að sækja. Já, þú ert náttúrulega yfirleitt ekki á bílnum líka. Nei. Þennan dag þá þá hefur það væntanlega verið annar hvor afinn. Já, mér minnir að það hafi verið Kalli. Já. Og þú kemur heim 5:30, 5:30. Já, alltaf ekki. Hvað tekur við? Á föstudeginum. Já. Hvenær varst þú að kíkja við? Við kíkjum við á laugardeginum. Já, daginn fyrir það. Nei, við kíkjum við á sunnudeginum. Já, 2 dögum fyrir það. 2 dögum fyrir það. Mér finnst þetta lýsandi fyrir svona allir þetta sé svona álagstengt eða eitthvað, eða er ég bara svefnlaus eða hvað, sko ég heyra að þetta er mikil þoka hér. Mjög mikil. Föstudaginn. Hvernig eru föstudagar hjá ykkur? Er það, þú veist, á laugardeginum vorum við að gera alls konar heima. Já. Setja saman og við fengum aðstoð, kom fólk til að vera með stelpurnar og svona hjálpa okkur. Já. Og buðu þeim svo í pítsu eða súpu eða svo sögðu við bara takk og bless. Hýpi ykkur. Já. Svo nefnaður frekur við það kannski afana, sko. Já, þetta voru ömmur og afar. Já, þetta var ekki fólk á þetta var ekki sjálfboðaliðar og nei, þetta ömmur og afar eru eiginlega starfsmenn. Við fórum ekki á alfred.is að leita fólki. Já, þannig að en að föstudagar almennt reynið að hafa eitthvað svona cozy kvöld eða er Sóley, er þið búin að kynna Sóley fyrir konseptinu cozy kvöld? Ég tek eftir því hjá litlu fransiskinum Hófjör aftur af því ég á engin að þú veist, þau eru 4-5 ára að hafa samband við okkur og eitthvað, næst þegar þið komið vestu getum við þá oft cozy kvöld og ég hugsa þá líka smá eitthvað svona, þú veist, ef þú ert 5-6 ára, er ekki öll kvöld svolítið bara cozy kvöld. Sko cozy kvöld þýðir oft að nú má horfa meira á sjónvarp og við ætlum að gera það saman og það verður pop. Já. Þannig að við eigum þannig kvöld. Já, er það frekar á föstudögum og laugardögum? Já, alltaf ekki. Jú, ég held að við horfum kannski á alltaf í heila mynd þótt við spólum nú yfir stóra hluta. Já, ef það er eitthvað skeri það er oft, ég meina hún er mjög hrifnæm, þú veist, það tekur mjög mikið inn sko, þannig að við erum ekkert að taka sjensinn. Dóttir foreldra svona. Já, algjörlega sko. Eða þú veist svona, þú veist hvað ég meina? Ekki hugmynd, en ég sagði bara já. Ég meina kannski einhver svona viðkvæmni eða svona sem fylgir því að vera skapandi manneskja. Já. Næmni frekar en viðkvæmni. Já, nei, bara það má kalla það hvort takja sko. Ég finnst það bara bæði eiga við sko. Þannig að kannski já, konseptið cozy kvöld er til. Og Bergró skilur það vantanlega gert. Nei, hún sopnar bara á brjóstið maður. Já. Ekkert að hún er annarkvort með og borða pop. Já. Hún borða pop. Já. Og hún skríður og reisir sig upp við sófan þar sem við erum og skríður og skoðar eitthvað dót og skríður svo og reisir sig upp við sjónvarpið og þá segir við Bergró, þú ert svolítið nálægt sjónvarpinu. Já. Hún skilur það ekki eða allavega bregst ekki við því eins og einhvers konar fyrirmælum okay. Og þá tökum hann að fjær sjónvarpinu og svona hringi gengur út í þangað til hún endar á brjósti hjá mömmu sinni og þá kannski sofnar hún. Við höfum talað um þetta áður að það er bara þetta er alveg eins og Lísa börn ákveðnum aldrei þegar við byrja að skríða og við byrja að tala bara alveg eins og kettir skríður að þarf að passa að sé ekki að geta eitthvað og síðan svona kíkja þau á mann og sopna einhvers staðar
En kannski ólík ketti að því leitið maður þarf mjög mikla athygli og alúð að meðan köttum er svolítið treystandi bara fyrir sínu já, svo lengi sem það er einhverjum grunnþörfum er sitt. já, algjörlega þið farið ekki í vinnuna í 8-10 tíma og skiljið bergrósu bara eftir með mat í skál. Nei, það er frekar þannig að Brynhildur í fullri vinnu að sinna þörfum bergrósar allan sólarhringinn nema þegar einhver er að leysa hana af í stuttan tíma. Já, einmitt. Og það er oft ég. Þú veist, hún er aðal foreldri bergrósar. Og þú ert svolítið tekinn við sem aðal foreldri Sóleyjar eða hvað? Ég veit allavega til japs, þú veist, ég er allavega alveg, þú veist, ég get sinnt þörfum Sóleyjar. Já. Og gerir það og við skiptum með okkur verkum og erum bæði aktív í lífi Sóleyjar og en þú veist þarfir bergrósar eru þannig að hún leitar til mömmu sinna núna og þetta er bara ólíkt hjá foreldrum og börnum og alls konar en tengist því hjá okkur að þetta er annað barn þannig að hreinlega bara tíminn fyrir mig að tengja við hana er minni hefur verið minni og bara ég held að þetta sé eðlilegt sko, ég bara hlaka til að kynnast henni betur hreinlega sko. Ég var algjört mömmubarn sko. Pabbi mátti ekki svæfa mig bara, pabbi mátti ekki koma nálagt mér nema þetta eftirliti mömmu Já, og ég meina börn taka svona tímabil og núna er það þannig sko, ef það kemur í minn hlut að svæfa bergrós sem, ég meina gerist alveg og þá er Brynhildur einhvers staðar og það eina sem hún tekur í mál er að ég set hann í poka framan á mig og í útiföt og við bæði í útiföt og labba úti þá sofnar hún einmitt það hefur ekki gengið öðruvísi hingað til sko. það er bara eitthvað svona aðstöðar sem hann er kannski vönið að sofna með þér, ég veit það ekki og bara einhvern veginn, þetta er okkar mojo núna það breytist sko hjá mér, mamma fór í vinnuferðið að sjöfumbústað eitthvað þegar ég var svona 30 ára eitthvað og ég var reiður út í hana í svona 3 mánuði að skilja mig eftir með pappa en þá líka breytist það þannig að, sko, að þá treysti ég algjörlega á pappa í einu og öllu hann var stóð þín og stýta herðu ok, laugardagurinn þá er það að setja saman IKEA-dót og mér myndi það að það hafi verið öflugur dagur voruð þið þá að tæma drasslherbyggið sem átti ekki að vera drasslherbyggi það er að komast í stand sko. Það er kannski þema vikunar sko, og þetta er svo móðukent hjá mér það finnst mér auðveldar að tala um svona þemu en sko þannig erum við að rýma það út af því að Brynhildur mín ætlar að vera með dáleiðslu praxis, þú getur mætt hangað í dáleiðslu og hún er búin að stofna Facebook síðu utan það það er allt í gangi sko. Og þær mæðgur eru stundum með dáleiðslu námskeið eða hittinga og svo verður hann að hægt að koma í enga tíma kraftbirtingar seramóniur hef ég séð líka. Það er eitt er það ekki bara íslenskun á manifest yes. sem er svona kannski á eitthvað skilt við dáleiðslu það er svona verið að pæla í áhrifum undirvitundurinnar og hvaða skilaboð þú segir sjálfum þér leynt og ljóst með alls konar hugsun og orðfæri og öðru og hún er alveg bara eðlilega bara 100% sannfærðum ágæti þessa ertu það líka eða ertu ég meina hún hefur dáleitt mig og mér fannst það bara lygilega merkileg upplifun sko. Ég mæli klálega með því en það virkar bara að því marki sem þú lætur að virka sko. ef þú situr bara í stólunum og hugsar þetta er vitleysa og bráðum verður þetta búið og þá get ég farið þá myndi ekki fara í dáleiðslu ástand ég meina ég er svona í eðli mínu ef ekki maður en þetta er náttúrulega bara það sama á með að fara til sálfræðings eða skilur ef þú hefur farið í 1.000.000 sálfræði tíma og alltaf set og hugsa hvaða bull er þetta og þá er auðvelt fyrir það að segja sálfræðingar ger ekki neitt nákvæmlega það er kannski sambarlegt að því leiti sko. en ef þetta virkar þá virkar þetta einhvern veginn líka öðruvísi en maður hefði haldið sko, út af því að maður ég veit ekki hvað fólk sér fyrir sér þegar það hugsa um dáleiðslu
einhvern skringilega klæddan mann með pendúl sem svæfir þig þvert á þinn vilja eða lætur þig gera eitthvað vitleysu, Sales hérna já, dávaldurinn. þetta er ekki alveg þannig sko. Það er kannski meira skilt við hugleiðslu en er virkara, þú kemst í leiðslu ástand og einhvern veginn að dúkka hlutir upp í kollinum á þér kannski svipað á draumar, getur ekki alveg útskýrt hvaðan það sem þið dreymir kemur, en einhvern veginn dúkkar það upp og þú ferði í svona svipað, já ég myndi lýsa það eins og þú svona opnir á eitthvað og það kemur eitthvað upp úr krafsinu, þú veist, sem þú bjóst ekkert endilega við, en munurinn á þessu draumum er að þú ert meðvitaður allan tíman, þú ert að hugsa einhvern veginn, mikið er skrítið að mér hafi dottið þetta í hug, en svo ertu svona hálf einhvern veginn, já í hálfgerðri leiðslu eða bara í leiðslu. Já, Brynhildur er búin að bjóðast til þess að taka mig í eitthvað svona, ég er bara mjög spenntur að prófa, ég er alveg meðvitaður það, þú veist, ég er svona sko ekki bara efahyggjumæður, ég er líka svona contrarian svolítið. Já, vilt svona gera athugasemdir. Já, akkurat, þannig að ég þarf alveg einhvern veginn svona að því að þú veist, Brynhildur er náttúrulega bara mjög góð vinkona mín og þú veist, ég myndi aldrei fara í eitthvað svona með það markmiði að grafa undan því eða neitt þannig skilur, þannig að svona það er einhvern veginn að innstilla einhverju ákvæðu hugafari eða svona já, en það er eina leiðin, það er eitthvað svona vinna sem ég þarf að fara í að því að svona þú getur farið með það inn í dáleiðsluna, þú getur sagt mér langar að koma í dáleiðslu út af því að mér langar að innstilla jákvæðara hugarfar, ofta er þetta eitthvað svona specific já dæmi sem fólk kemur með í huga emitt, þú veist, þetta er svona mitt á milli sko jákvætt hugafar og opin huga því svona já ég er svolítið svona niðurnjörfari líka. Sunnudagurinn, hvað gerur þú þá? Nei, fyrir ekki ætlar að segja eitthvað. Ég myndi segja sko, þú veist, talandi kraftbyrtingu og dáleiðslu, sko, ekki tala illa sjálfa þig. Sko, niðurnjörfari var ég ekki að meina illa. Nei, ok. Það var bara svona tendans. Já, ok. Og eins með sko en viltu ekki segja bara svona áðsett svona skarpur flokkari? Jú, skarpur flokkari mér finnst það svona jákvæðar heldur en niðurnjörfari. Já, að niðurnjörfa er skarpur greinandi. Já, þetta er eins og með það að vera svona contrarian sem að mér vantar svolítið gott í að svona vilja gera athugasemdir við hluti. Mér finnst það alveg mjög, þú veist, ég held að mikið af mínum styrkleikum og hæfileikum komi frá því. Já. Alveg meðvitað það líka svona mínar kannski svona margt af mínum verri einleikum kemur frá því. Já. Líka. Einmitt. En á sunnudaginn þá kíkir þú við. Þá kík ég við. Já. Það er seinnipartinn. Já. Og þá sko mamma er Brynhildur fer eitthvað og ég er einn með stelpunar. Ég veit hvert Brynhildur fer. Vilt þú reyna að rifja það upp eða ég segja þér það? Hún fer að ég skal gefa þér hint. Hún hittir 2 vinkonur. Já, Urðu Katrínu. Já, hún fer í spa. Hárrétt. Já. Ég er sko barnlaus, þannig að það er aðeins auðveldara fyrir mig að ég er barnlaus og eiginlega atvinnulaus, þannig að ég hef rosalega mikið brain space. Já, ég hef það ekki og sef ekki eftir eigin geðþótta. En ok, Brynhildur fer í spa með vinkonum sínum. Já, og það er allir dagurinn bara eða svona stór hluti dagsins hjá henni. Það er einkennandi fyrir daginn minn út af því að ég er með báðar telpunar sem gerist ekkert oft. En það kemur alveg fyrir. Og þegar líður á það ég man að það byrjaði vel sko. Við ætluðum að byrja þetta þannig að ég færi með þær báðar og svæfði þær og mér tókst að svæfa Bergrós í vagninum sem var þetta breakthrough. Já, er hún ekki gjörn á að sofna í vagninum með þér eða bara almennt? Já, með mér, sko, eins og ég sagði sko, þá hefur það eina sem hefur virkað er pókin og út en þarna var breakthrough að því leita ég náði að svæfa í vagninum. Þú hafa mikið með það. Takk, það er stór áfangi. En það sem gerðist hins vegar var að Sóley sofnaði ekki í vagninum og hana hef ég svæft í vagninum sko 100 sinnum. Já, ég veit að þú svæfir eiginlega alltaf Sóley. Já,
ég svæfi oft Sóleyju sko, og oft í vagninum þegar ég er heima að degi, þar að segja. Núna er hún náttúrulega oft að lúla í leikskólanum. En ok, hún sofnaði ekki. Þannig að og Bergós vaknaði strax og við komum heim. Okay. Þannig að það fór ekki alveg eins og við höfðum óskað, en byrja samt vel, ég með þér heima og stemmingin er róleg og góð. Þangað til hún er það einhvern veginn ekki og þá er þetta orðið strempið, en og það sem gerist þá, sorry ég grip fram í, er það þá kannski bara að Bergrós eru bilaðslega svöng á nákvæmlega sama tíma og Sóleyju leiðist bilaðslega mikið til dæmis bara einhverja svona sterkar tilfinningar og þær kunni ekki alveg að koma þeim í orð og Bergrós kann það bara alls ekki. Já, eða þú veist, Sóleyju er að gera eitthvað og Bergrós er áhugasöm og reisir sig við og kemur og tegir sig í það sem hún er að gera og Sóleyju bara aðeins að hugsa þrykkir henn á gólfið og hún fer með hausinn í gólfið, fer að gráta, ég veit ekkert hvernig ég var bregðast við en reyna að segja ekki ít henni og teka hana og reyna að hugga hana. Sóleyju fer að gráta og þá fer Sóleyju að gráta og þetta er einhvern veginn uppnám og uppbrot á einhverju sem hún var að gera og ekki stemmingin sem hún var að satsa á þarna í sínu, hún var bara einbetta sér að einhverju sko. Þannig að allt í henni er bara báða grátandi og mórallinn slæmur sko og maður er bara að navigera, þú veist, og sínar tilfinningar. Ég meina, það að barnið manns meiði hitt barnið manns er mest að flækja sem er hægt. Það er ekki hægt, það er bara svona kompjúter, það er bara svona tölvukerfi spilun í heilanum hans. Já, það er svona frumeðlið fer í mótsögn við sjálft sig. Frumeðlið segir ráðstu á það sem að verndaðu þetta með öllum þínum ráðum og dáð, en ráðst á þetta. Það er eitthvað, ég þarf eitthvað að æfa mig í þessu sko. Og kemur þá mamma en svona fljótlega upp úr þessu eða svona, er hún kölluð til þess að létta undir eða var það bara kaffi? Já, þetta leiti hringir hún og ég hafði tjekkað á henni daginn áður og þegar hún var eitthvað, ég búinn að þessu sem ég var að gera, hvað vantar þið þá? Og ég bara, já og bara, þú veist, og þá nokkuð stuttu síðan kemur hún og þá fæ ég bæði hana og sko ömmu mína, Sigrúnu, sem vildi bara kíkja en það var mjög mikil hjálp af þeim báðum og þarna fekk ég svona mömmu og ömmu backup sko, sem var mjög næs. Þannig að þegar Brynhildur hringir og tjekkar og hún er að tjekka, skiluru, símtalið er basically, er ég að flýta mér heim og á ég að vera stressuð og með samviskubit eða á ég að vera róleg og slögg og spjalla og koma mér heim í rólegheitunum, og það er mjög gott að geta sagt bara allt í góðu hér og bara hvernig var í spæinu, ástu mín, og ég bara, það er fínt að þú kemur við í búð sem er bæðið við munaður, þú veist, það er me-time að koma við í búð, það er me-time að fara einn í búð, hvort okkar sem það er sko. Þú ert að sko þú ert að standa því í stikkinu ef þú tekur eitt barn með þér og ferð í búð en það er svona munaður að fara einn þíns liðs í búð. Ekki það er mjög gaman að fara með Sóleyju í búð og láta hana setja í körfuna og pókan og það er bara sport út af fyrir sig sko. En það er öðruvísi sport. Já, og síðan gæti hún líka verið illu plögð þegar þeir eru í búðinni Já. Kannski tekur hún því mjög næri sér að það sé ekki bóði að fá keks eða eitthvað, þú veist. Það getur allt komið. Ég gerir það líka. Já. Nema að það er engin að beita því þannig valdi, þú ræður þínum keksinkaupum. Já. En þarna í aðstæðanum hefði Sóley kannski viljað það, þú veist, hafa það frelsi sem hún hefur ekki út innan 2 ára. Já, einmitt, á ekki pening og og er ekki komið með sko útskriftarskírteini á keks, þú veist, hún er ekki með meira próf á keksbílinn sko. Það þarf að stýra keks á því fyrir hann. Býtu, er það rétt muna hjá mér að þannig að allir vinnur okkar eru listamenn og hippar eiginlega? Já. Er það rétt og allir er alltaf með einhverja svona ákvarðanir með börnin sín? Já. Voruð þið með eitthvað svona engin sigur fyrir Sóley eða þú veist? Já, við erum alveg aðeins slakar á því núna sko, en já, þegar maður heyrir þetta oft sko, fyrsta barn þá er það engin sigur, síðan kemur annað barn og þá getur maður
og þú veist, eldra barnið er að fá malt og appelsín og þá vill yngra barnið fá það líka og það er svindl og já nei, sko, við höfum bara reynt að lágmarka sykur, sko. Já, en þetta er ekki, þeir eru ekki svona, þú veist, eitthvað svona, það kemur engin sykur inn fyrir þessar dyr. Nei, kannski vorum við að þeir var minni, sko, en það er þá búið. En ég skoða skýrin og eitt er með 7% sykur og hitt er með 4. Já. Mér talsverðu munur á því. Já. Og svona. Einmitt, ég hef ekki verið að lesa mikið innihalds lýsingar á skýri. Nei. Gera það stundum en ég er búin að þyngjast aðeins meira af eitthvað tímabilin ég sá fyrir mér. Já. Þá byrja ég að kíkja en það líður fljótt hjá. Já. Enda þú veist, ein skýrdolla fyrir þig, það er bara eitthvað magna sykri sem ég bara þetta getur verið bara sykurbomba fyrir lítinn kropp, sko. Einmitt. Hugsa ég. Heiðu, ok, þannig að sunnudagurinn, amma er Já, mamma og mömmu er back up, það er geggjað. Brynhildur getur komið í búðinu og verslaði þá að matabóðum kvöldið, hann Ingólfur vinur minn er að koma og það er gaman en í þessu hafaríi er ég ekki að sjá fyrir mér hvernig ég ætla að finna eirði að ganga frá í eldhúsinu, hafa til matinn og svo framvegis, en þannig er ég komið ömmu og mömmu backup og Brynhildur allir í búðina, þannig að þetta virðist alltaf að leysast. Og svo komið bara skemmtilega óvart að það leiti sem Brynhildur kemur heim þá kíkið þið hófí við. Ég veit ekkert tildrög þess en ég bara fagnaði því. Já, á skemmtilega heimsókn. Já, þetta var svona gestagangur þennan dag sem var bara gaman. Já. Og þið eruð mjög gestur í sinn. Já, takk. Að maður svona finnur fyrir því þegar maður kemur heim til ykkur að maður er velkominn. Já, frábært. Við viljum að gestir okkar upplifi það og okkur finnst gaman að hafa fólk. Já. Líka út af því að það er meira maus að fara með allan mannskapinn. Okkur finnst gaman að vera gestir en það er annað sport aftur. Ég nefnilega ég er svolítið ánægður að segja þetta því að ég er eiginlega alveg hættur að bjóða vinum mínum sem eiga börn heim til mín eða þú veist, saman bara af því ég meðvitaður þetta og líka þú veist, ef ég býð þeim 5:00 eða eitthvað, þau eru bara farin 7:00. Já, ég veit. Það bara þarf að fara að svæfa bara, já, nákvæmlega, sko. En ég get bara setjað á sófanum með þau svæfa heim með þeim og sér partíð haldið áfram. Einmitt. Og þetta er sko, það er mjög gott ef þú ert barnlausi vinurinn sko að segja bara, ég get alveg beðið sama hvað þeir eru lengi að svæfa. Já. Ég er bara með minn síma og fæ mér bara vasklas ef ég þarf þess. Já, það er svona segjum sér svo að þú sett með gest og þú ert að svæfa. Já. Er einhverjar líkur á því að þú fáir eitthvað svona smá samviskubit þetta er að taka langan tíma já, ok, menna það er mögulegt sko. Og barni finnur fyrir því líka. Ég er nefnilega held það sko. Ég trúi þessu að sko börn eru ógeðslega næm á stemmaran í fullorðna fólkinu. Og ef maður er að svæfa en maður er satt á leiðinni út þá tekur það lengri tíma að svæfa. Það kemst ekki ró yfir mann, þannig að þú róar foreldrið og þar með barnið með því að segja bara taktu þinn tíma og bara þú veist, þarf ekki að vera neins þar annars staðar Já, þú veist, þróunarfræðilega hlýtur það að make a sense fyrir barn eitthvað svona, þú veist það skynjar hættu skiluru og mannabörn eru gagnslausustu börnin. Já, ég meina það er að fá lánaða dómgreind einhvern veginn í gegnum foreldri og mjög merkilegt líka að sjá þau testa mat, þú veist komast að því hvað er matur. Já. Er ofta að setja eitthvað í munnin rétta manni eða horfa mann borða, þú veist það er alls konar svona. Já, ok, þannig að þau setja eitthvað í munnin og sína eitthvað, pabbi, er þetta má ég setja þetta á einhverju plani, en í grunninn eru þau bara að skoða heiminn með öllum skinnfærunum og mikið með munnunum á ákveðnum aldri. Já, einmitt. En þú veist, matar og þegar þeim finnst eitthvað gott þá látaði mann fá, þú veist, einhvern veginn til staðfestingar að það sé góður matur eða eitthvað áhugavert. Alls konar svona. Og já þannig að, en þetta er svona kvöld sko, það sem einmitt, Ingólfur hingrar á meðan byrju, já, ég held að ég hafi svæft sóli sunnudagskvöldið. Já. Og við borðum kjúlla. Já, með salti, pipar og papriku. Já, rétt. Brynhildur marineraðan og við höfðum hrísgrjón og salat og svona eitthvað. Og já, og svo spjalli við Ingólf og það er gaman og náttúrulega þig og Hófi þegar þið eruð
og allt í ljúfri löð og svo fer ég og skuttla honum heim og sé nýju íbúðin hans í Hlíðunum og það er geggjað líka. Falleg íbúð sem hann á. Já, bara hann er vel að því kominn að búa þarna og það var næs að sjá það. Ég líka ekki tala mikið Ingólfi smáatriðum þegar hann er ekki en ég er svo ánægður með hann að hafa ekki keypt í vestur eða miðbæ. Já. Hann hafi svona aðeins stíð út fyrir. Hann stækkaði aðeins radíusin. Ég mér ástu gott sjá honum. Gott sjá honum, samanlega. Hvenær ferðu að sofa sunnudeginum? Full seint sko, út af því að ég stoppa við hjá Ingólfi sko. Já. Ég er að prakkarast svolítið. Já. En ég er einhvers stað eftir 10-11 sko. Já, annars staðar en á frumsýningu sem hafa verið basically í vinnunni. Já, ég segi það sko. Já. Ég segi það sko, nákvæmlega. Ok, þannig að, já, þú, hvað er það, midnight eða sem þú fyrir að sofa? Kannski er ég komin heim, já. Brynhildur. Ætli sé ekki að leggast upp í miðnætti. Er Brynhildur sofnuð þá? Já. Eða allavega þóttustum verða. Já. Og við sofum öll í sama rúmi. Þið sofið öll 4 í sama rúmi? Jep. Þannig að við erum að vinna með það þess að við höfum gert það þannig að Brynhildur og Bergrós er í stóra rúminu og við Sóley erum í hennar rúmi eða í öðru rúmi sem er inn í herbergisstærnana. Já. En það rúm hefur ekki verið notað í einhverja daga núna og þegar við erum öll 4 saman. Sko, ég er meðvitaður að þetta er vitlaust hugsað hjá mér og allir foreldrar sem ég þekki gera þetta. Mér finnst þetta skrítið. Það er svo við saman upp í rúmi og ég veit að ég gera það með foreldrum mínum líka en ég bara eitthvað svona tilhugsunin það er einhver börn upp í rúmi með manni foreldrarnir í sitt hver rúmi, mér finnst þetta bara fáránleg pæling. Ég hugsa þetta oft, bara það er eitthvað fólk í aftursætinu hérna. Já. Sem býttu hvaðan kom þetta fólk að krefjast einhver saman. Já, með meiningar hérna. Nei, mér finnst það mjög dýrmætt að sofa hjá þeim sko. Við höfum ekki verið að íta á það að hérna að hún sofni sjálf eða sofi ein eða já. Þú veist, margir eru búnir að græja það sko á þessum aldri. Já. En okkur finnst þetta eitthvað, okkar innsæi segir að þetta sé eitthvað dýrmætt og okkur finnst það sjálfum bara næs sko. Ég þekki líka konu sem að á eitt barn mann sem að það er svolítið að ferðast fyrir vinnu og ég man ekki hvað barnið er gamalt en eldri en Sóley sko og þau vilja svona helst að strákurinn sofi í ein rúmi en mamma neitar að sofa ein í rúmi. Já, okay. Þannig að alltaf þegar að maðurinn hennar fer einhvert að vinna þá er það bara þú sefur upp í sama hvað tautar og raula. Já. Ég meina, já, akkurat. Ég meina, ég get alveg skilja það er ógeðslega kósí að fara upp í með Sóley og svæfa hana sko, og oft sofna ég með henni. Já. En hérna þú veist, það er bara eins og svefnhormónin fari í gang þegar ég segi góða nótt með Sóley við mömmu og Bergrós, þú veist, það er bara svona rútínan sem við notum á hana virðist bara virka á mig þannig að hún bara virkar róandi á mig það virkar róandi á mig að hátta Sóley og hérna en við myndum nú sennilega leyfa henni að ráða því sko ef hún myndi stinga upp á því að sofa ein þá myndum við bara prófa það og ég veit alveg hvað myndi gera hún myndi koma aftur og skriða upp í og það er bara allt í góðu það hefur mér svo gerst að hún vilji að ég fari þegar ég er að svæfa hana og þá er ég bara eitthvað, ok, ég fer fram og þú bara fer að lúlla, ok, góða nótt og svo kemur hún fram og ég fer aftur inn með henni. Mánudagur, þá er nú rútínan svolítið að kikka inn sko. Já, þetta er fyrsta fulla vekan á 9 ári þá er ekkert elsku mamma lengur. Nei, þetta er búið að vera alvöru vika sko. Fundir alla daga, eitthvað að gerast einhverjir þræðir sem eru að taka þú veist og alltaf þetta sko ég hefði verið til að lesa meira í vikunni en ætli ég geri það ekki næstu viku meira að því þá en alls konar í gangi sko og þetta er svona fyrsta vinnan mín það sem sko ég gæti faktist alltaf verið að gera eitthvað en það er ekki oft sem einhver er að knýja á mig að gera eitthvað strax þú veist, það er svona já. Þú veist, þetta er svona
meira fullorðins að því leyti að þú veist, ég man eftir því að vera einhvern veginn á einhverjum vöktum og bara skila mínu og þá er ég búið með mitt og búið. Já. Þú veist, maður er aldrei búinn að vera dramatúrg hjá þjóðleikhúsinu. Nei, einmitt. Það er alltaf eitthvað sem maður gæti faktist. Já. sem væri voða gott að komast í. Já. Heyrðu, ég er að hugsa, mér finnst við bara að vera komin með svona skýra mynd af þokunni. Já, sko, ég get nefnt eitt með þessa viku líka sem er að Fjölnir vinnur okkar er búin að vera aðstofa með rafmagnið heima. Þannig að svona að einkennir vikuna þetta þokast allt þessi flutningar og að koma okkur fyrir og svona. Og er það þá inn í dáleiðslu herbygginu sem að rafmagnsvinnan er? Meðal annars, okay. Þetta er bara búið að vera ljótt síðan við fluttum inn, sko. Já, er hann bara svona klára að ganga frá dósum? Já, dósir og rofar og ljós og svona. Hlað mikið með það. Það er stórt, sko. Ertu með vandamál sem vilt að ég leysi fyrir þig? Já. Eða vandamál, kannski lúxusvandamál. Já. Mig langar í meiri pening. Já. Einmitt. Þéna stærri upphæðir. Þéna stærri upphæðir. Og græða. Já. Sko, það sem að fólk gerir ekki nógu mikið af. Já. Og ég held að þetta gæti talist óheiðalegt. Kaupa rafmyndir? Nei. Nei, ég veit ekki hvort þú ættir að fara aftur rafmyndavagnin. Þú varst þar á tímabili. Já, ég farin af honum. Þú ert farin af honum. Já. Nei, það sem að mér þykir svo sniðugt þegar fólk getur gert ef það er að fá laun frá 2 stöðum í einu. Já. Þannig að svona eins og ef þú nærð að skera út hálftíma, klukkutíma á dag í Þjóðleikhúsinu þar sem þú getur kannski verið að prófarka lesa eða skrifa auglýsingar eða eitthvað svoleiðis þá er það ekki að taka tíma af því ég hef unnið sjálfstætt við auglýsingaskrif og við höfum báðir unnið á auglýsingastofum og þú veist við vitum að ég meina það er smurt á þannig að vera sjálfstætt starfandi texta og hugmyndasmiður gott tímakaup. Einmitt. Þannig að þú getur selt út þá þjónustu og náða tróðinni inn í vinnuna svona, þú veist, kannski ertu að kíkja inn á æfingar á einhverju verki sem er bara solid. Já. Þá bara setur og ég er bara að pikka eitthvað í tölvuna og allir halda að sé eitthvað tengt vinnunni en þeir viti ekki að það er tengt hinni vinnunni. Já, og þá getur þú sagt síðan eitthvað svona, síðan spyr leiksturinn eitthvað, Matti, varst þú með einhverju athugasemdir? Þá getur þú sagt eitthvað svona, genir allt sem að áeila alltaf við. Já, þetta þokast í rétta átt og það verður bara auðvitað það verður að vera aðeins þéttara en það náttúrulega kemur og svona skiptingarnar og svo leiðis. Þú veist, mér liður bara eins og ég sé að fá nótur í listaháskólanum þegar þú segir þetta þannig ég myndi að leggja þetta til af því að ég held líka sko þú veist, bara tölum hérna íslensku þú þekktur maður, skiluru og þekktur fyrir hugmyndaauki takk fyrir. Þannig að ég held að þú getur fengið sko hærri tímakaupin ég var að rukka þegar ég var að selja. Viltu gefa mig taxta? Hvaða tölu á ég að rukka? Sko ég var að rukka á bilinu 12 til 18 skall á tíman. Verktöku þetta, það var skur inn í því þannig ég held að þú getur alveg 22 16 til 22 Ég hefði ekkert á móti í. Og nærð klukkutíma á dag í þessu, þetta er auka 400 skall á mánuði. Guð minn góður. Vá. Og ég meina jafnvel þótt að væri klukkutími annað hvern dag og mikið til á kvöldin þú veist, eftir svæfingar eða eitthvað. Já. Og líka þú veist það sem við vitum alveg að þú passa kannski bara að verkkaupar sjá ekki enn þátt. Það sem við vitum líka alveg að mikið af auglýsingaskrifum er bara að segja að gera sömu auglýsingu og var gerð í fyrra nema að kalla það eitthvað annað. Já. Einmitt sko. En sko ég get ekkert passað að verkkaupar sjá ekki enn þátt. Já, ég passa það. Hvernig ætlar að passa það? Ég ætla bara að halda atvinnulífinu út fyrir frá þessu þáttum. Ég verði eiginlega bara, sko, æri mér að vegna að vera ósamálega, að vera contrarian og segja að það er mjög þétt bókald hér, sko. Já, þú ætlar ekki líka, það er náttúrulega ekki líka að það eru sjálfstætt starfandi við að pimpa þessu út. Já. Þú veist, þú getur sagt líka eitthvað svona eins og, þú veist, ég hef verið á stofum, ég veit hvernig þeir smyrja á og ég ætla ekki að vera með þetta kjaftaði. Já. Ég held ég getur staðið við það sko. Já, ég meina maður var á auglýsingastofum markasteldum, satt með stofum skiluru
8 manns á einum fundi. Bara rugl. Já. Bara rugl. Allir á tímakaupi. Allir á tímakaupi. Gengur ekki. Heyrðu, ert þú með spurningar fyrir mig? Hvað sem þú vilt vita? Já, það var nú aðalega þetta sko. En já, þetta var svona vitt vandamál. Og nú erum við komin í næsta lið sem er Já, bara Stefán. Já. Hvað hyggstu fyrir með þennan þátt? Hvað er að gerast? Hvar erum við og hvað erum við að gera? Heyrðu, já, þetta er frábær spurning. Já. Þetta gerir tvennt. Veistu hvað ég ætla að gera? Ég ætla að fara í sko meira samþykkandi líkams beitingu. Svo Já. hvernig ég er í vörn núna sko. Já. Þú veist, núna er opið. Já, því núna er þú að taka. Já, bara ég var allt í einu með þetta að ég var hérna. Veistu að hverju það er? Akkur. Við vorum að tala um peninga. En það? Ég held það, ég fór líka í þetta. Ég held að manifesting fólkið myndi segja okkur að vera bara opinn fyrir peningunum. Já. Viltu segja við mig aftur að rukka 22 skall á tíman? Rukkaði 22 skall á tíman. Ok, ég ætla að gera það. Það er eðlilegt. Það er eðlilegt. Og auðvelt og það mun bara veita hamingju. Algjörlega. Á báða bóa. Já, þú ert líka fær í þessu. Já. En hvað er þetta spá meina þá? Já, það er tvennt sko. Í fyrsta lagi svalar þetta græjukaupa þrónum mínum og svona græjugrúski. Þetta er yfirhylming. Yfir fík þín. Já, þetta er það. Jafnan hlut og þetta er ég hef dálæti af hlaðvörpum og Já, það er gaman. Ég hef svona það sem ég er að gera sko þegar ég er að tala við fólk þetta er sama og ég er að gera þegar ég er bara að kynnast fólki í fyrsta skipti. Ég ákvað í fyrra að vera bara mjög beinskeyttur í öllum spurningum. Já. Og mér finnst það skemmtilegt. Þú varst að segja eitthvað svipað þegar þú kíkti við á sunnudaginn. Já, að maður á að taka fólk á orðinu. Já, það er laust lækningin og ég sagði þeim að þú hafði lifað eftir þessu lengi að lækningin við meðvirkni er að taka fólk alltaf á orðinu. Já, trúa fólki. Já. Ef einhver afþakkar hjálp þá vill hann ekki hjálp. Nei. Ef einhver býður fram hjálp þá vill hann hjálpa þér. Já. Ég er sammála þessu. Einu leiðin til að lifa. Já. Viltu vita eitthvað fleira? Hvernig líður þér? Mér líður vel. Ég er búinn að vera eitthvað svona út allt. Já. Í hausnum og þá líka í líkamannum. Eða þú veist í líkamannum bara svona þú veist margt sem ég langar að gera svona mismunandi sem ég tekst að í atvinnu. Já. Misvel sem ég tekst að beisla það og koma það í einhvern farveg en mér líður eins og ég sé núna að koma hlutum í farveg. Já, þú ert að framkvæma þessa þáttagerð. Já. Það er vel gert. Takk. Mér finnst þú alveg vera maður verka. Já, takk fyrir það. Já. Það sem ég þarf að laga sko er ég stundum maður hálf unnin að verka. Já, ég held að tengja allir við það sko. Já. En það er góð filosófi að reyna að klára það sem maður gerir sko. Já, kannski tekið það líka inn í dáleiðsluna til Brynhildar. Já, fokkalega. Ég er spenntur fyrir þessu, það sem ég þarf að gera þessari dáleiðslu sko, það sem ég þarf að gera ég þarf að eiga held ég gott samtal við hófi fyrirfram. Já. Út af það sem ég sagði áðan, þú veist að þessi kontrarian í mér getur verið styrkur og getur líka verið veikleiki. Að því að stundum getur maður bara verið smá tussa og það er alls ekki það sem hann langar að gera við vini sína þótt það er gaman að debatera hitt og þetta. Já. Nei mitt, þetta er jafnvægislist sko, línudans. Ef það er ekkert fleira sem þú ert vita þá það er nú líklega eitthvað fleira en kannski spyr ég bara í okkar enga lífi. Já, það má. Við tækifæri. Takk fyrir að koma í Ekkert að þakka. Já, ekkert að þakka. Ég heiti Stefán. Bless. Hvað heldur?